Wetin be this wey person dey hear this morning? Wetin do Oga Thomas? Na so people dey take die? Na so we hear am o. Dem talk say na stroke kill am. Ah, stroke! How that one come take happen o? I bin think say na so so rich people dey get stroke. Where poor Thomas come see stroke? Who your friend na? No be only rich people dey get stroke o. Stroke fit kill anybody. Na so my neighbor Anthony die for stroke last 2 months. Dem don go bury am for village. Na wetin dey cause this stroke sef? E go kill rich people, e go attack poor people, e go refuse kill some people, or e go dash them paralysis. Na which kind life be this? See, eh? Things hard for Naija as e take be. Then stroke sef come join the matter. Haba, wetin? Na me be stroke. I dey waka go everywhere wey dem invite me. I get many agents wey dey help me. Dem go enter your body, build house, come begin plan how dem go kill you. Dem go scatter everything for you. And no be so una be? My own no hard o. If you get high blood pressure, chai, and you refuse to go hospital, or dem give you medicine, and you no use am as your doctor talk, chai, I go help you connect with stroke sharp sharp. You sure say dem sabi wetin be cholesterol sef? Na me dey waka come with any yamayama food. Hey, I dey full ground inside meat wey get fat, food wey drink oil well well wey dem dey fry am, plus all dem unnatural, abi na processed food una dey call dem. I fit cause belly fat. I go just tanda for inside your body and cause go slow for your blood. Me and stroke, we dey gree well well. Na me be diabetes. I dey follow stroke, I dey follow if your parent or family get history with me. I fit dey your body. I fit dey inside woman wey get belle as e dey grow old. Sometimes I dey waka my own jeje. Sometimes I dey waka join body with hypertension. Me no dey make too much noise o, because I know say if you take correct medicine and you eat food wey no too get sugar, I no fit do yanga for your body. No be me talk this one. Na all those researchers dey say if you take me and drink alcohol like fish, stroke no dey far from your backyard. Make I tell you, me and my friend alcohol dey follow stroke waka anywhere. You know as dem take born people for the same, na so e be for me and stroke. We dey help each other well well. The only time we no fit waka together na when the person wey get heart problem dey sabi eat better food, dey take correct medicine, dey rest, no come dey worry. Ah, we no go fit do anything to am. Some people dey call me beer belly or stomach fat. Na still me you dey hail. Wetin I no like na the lie say I be evidence of wealth and prosperity. That one na big lie. I don waka with stroke reach point say once you see me, you don dey write invitation letter to stroke be that. How to escape? That one easy now. Stroke no like people wey dey do exercise, wey dey watch wetin dem dey chop. Na me be stress. Una know me well. You too dey talk about me. I want a good life, so let me work harder. I am a manager. My job is intense and stressful. Sleep is a luxury. I must finish this work. Successful people do not waste time on sleep. Continue, yeah? Continue. Make sure say you no leave time for rest. Quiet and calm. This attitude go quick bring stroke. I be good servant to stroke. I no dey kind to your body like chicken and fish. People wey dey do research, dem say dem see my hand for inside the cause of many diseases: cancer, heart problems, wahala for kidney. No be my fault o. Na so I be. I sit on my own jeje. Dem come serve you food. You carry one spoon put for mouth. You shake your head. Come carry me for where I dey on my own jeje. Come put me on top your food. Come dey chop me raw, dey mumble to yourself say, "Salt no dey this food. Salt no dey this food." Ah! Hey! Chai! Shey you know say even good thing dey come in small size? Salt na to taste. No come be say you go dey begin taste salt every day, every day. Small salt when food dey fire. I don talk my own o. No mind dem o. No be everything about food be risk factor. Me dey here to protect you from stroke. Shey you never hear say vegetable dey pursue stroke from person body? And even sef, eating vegetable wey green and wey get plenty leaf dey reduce the power wey stroke get, even if e wan enter person body. If you wan make stroke dey very far from you, try dey eat green leafy vegetables. Every minute, na at least six Africans plus one Nigerian wey dey develop stroke. Make we join hands together to say no to stroke. Make we waka jeje go for any hospital, make dem check your blood pressure, sugar level, cholesterol. Make una dey chop better natural food. Forget yamayama food wey dem process. Make una no forget to dey sleep well, watch your weight and do better exercise.